Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya, Dr. Ziki Ombana, spesialis saraf di Neurovlog. Di Neurovlog kali ini saya akan bahas tentang suatu gangguan, dibilang penyakit bukan, cuman ternyata mungkin dari kita sendiri banyak yang mengalaminya, tapi mungkin agak dicuekin ya, jadi nggak dianggap suatu hal yang aneh, nggak dianggap suatu hal yang, ya intinya dianggap wajar lah. Apa itu? Yaitu mendengkur, ya, atau ngorok. Jadi, kalau misalnya kita atau ada keluarga kita atau teman kita yang suka tidur mendengkur, itu mungkin kita selalu beranggapan, biarin, nggak apa-apa, dia cuma lagi capek aja gitu ya. Oke, mungkin sekali dua kali ada benarnya, cuman yang namanya tidur mendengkur ini kalau dalam jangka waktu yang lama ya, setiap malam seperti itu bisa menyebabkan gangguan-gangguan loh. Gangguan apa aja? Kita lihat ya. Jadi gini, mendengkur itu kenapa bisa terjadi sih? Jadi orang tidur dengkur atau mengorok itu karena ada aliran udara yang masuk ke saluran nafas yang menyempit, ya. Jadi mestinya tak bersuara, tapi karena ada penyempitan, jadi seperti itu kan ya. Nah, otomatis gangguan ini akan menyebabkan sirkulasi atau aliran udara yang masuk ke paru-paru menjadi berkurang. Kalau aliran udara di paru-paru menjadi berkurang, maka udara yang dibutuhkan atau yang mengalir ke dalam darah pun akan berkurang, ya. Ini satu malam, oke, satu malam. Berapa kali ini terjadi seumur hidup gitu kan ya, oke. Jadi orang-orang yang mengalami dengkuran ini sebenarnya nggak bisa kita anggap enteng ya, apalagi orang yang mendengkur itu mendengkurnya sampai ada fase tidak bernafas, atau bahasa medisnya adalah apnea, tulisan apnea ya, apnu ya. Jadi apnu itu jadi seperti ini, misalnya orang mendengkur, tapi ada fase tercekap, dia seperti kecekek seperti itu. Nah, disinilah yang disebut namanya obstructive sleep apnea, atau kalau misalnya boleh browsing cari aja OSA ya. Ini suatu gangguan yang sebenarnya kalau dalam jangka waktu yang lama berulang-ulang ini bisa menyebabkan penyakit yang cukup serius. Jadi ketika dalam waktu tidur itu ada fase-fasenya sebenarnya ya. Untuk fase tidur itu ada fase 1, 2, 3 sampai fase REM namanya istilahnya ya. Terus balik lagi seperti itu. Nah, ketika tidur itu, ketika dia melakukan dia mendengkur, maka itu ada fase di mana dia tidak mendapat oksigen selama sekian detik, bahkan bisa sekian menit ya. Tapi ketika kadar oksigennya mulai turun, otak merasa kurang oksigen, baru dia akan bernafas lagi. Tapi secara umum jaringan sudah banyak kekurangan oksigen. Nah, kondisi ini berlarut-larut akan menyebabkan kekurangan oksigen yang kronik. Terus apa hubungannya? Oke. Jadi kekurangan oksigen yang kronik ini bisa menyebabkan gangguan metabolisme atau ketidakseimbangan zat kimia dalam tubuh kita ya. Ada yang namanya ROS atau reactive oxygen species. Terus ada yang namanya banyak lah ya, ada yang namanya nitric oxide dan segala macam, itu terjadi ketidakseimbangan. Nah, ketidakseimbangan zat-zat ini lambat laun akan mengakibatkan kerusakan dari dinding pembuluh darah. Nah, dinding pembuluh darah yang rusak ini otomatis lambat laun juga akan menyebabkan gangguan di sirkulasi atau sistem kardiocerebrovaskular, atau bahasa gampangnya sistem jantung, pembuluh darah, dan otak. Nah, orang yang mempunyai mendengkur, yang sering mendengkur dalam jangka waktu lama, atau bahkan ada fase apnu tadi, fase tidak bernafas, ini di kemudian hari memiliki resiko gangguan pembuluh darah yang cukup besar. Orang ini bisa menyebabkan hipertensi ya, bisa menyebabkan sklerotik atau pengerasan dinding pembuluh darah, terus kemudian bisa menyebabkan juga serangan jantung, bahkan stroke. Nah, itu ya. Jadi dari sebab mendengkur aja nih banyak kisahnya nih, cerita panjang ke depannya bisa menyebabkan gangguan-gangguan ini. Jadi kalau kita ada orang yang mendengkur, atau keluarga kita atau kita segala macam, itu sebaiknya kita periksakan. Nah, sekarang apa sih faktor-faktor yang menyebabkan orang mendengkur itu ya? Faktor orang mendengkur itu sebenarnya banyak. Memang kalau dari literatur saya baca, orang Asia itu lebih cenderung mendengkurnya lebih banyak daripada orang Kaukasia atau orang Eropa. Karena kenapa? Secara anatomi orang Eropa itu biasanya mereka punya dagu yang cukup panjang. Jadi jalan nafasnya nggak gampang terblok. Tapi orang Asia ini memiliki dagu yang relatif pendek, bahkan ada orang yang kasarnya dagunya sangat sedikit langsung nyambung leher gitu ya, jadi hampir tak berdagu gitu kasarnya. Nah, ini bisa menyebabkan bentuknya ini menyebabkan saluran nafasnya menjadi tersumbat. Satu itu. Yang kedua, cara tidur.
Nah, cara tidur ini kadang orang-orang yang memiliki tidur dengan kebiasaannya dengan bantal lebih dari satu ya, jadi leher menjadi nekuk ini. Nah, posisi bertekuk seperti ini menyebabkan aliran saluran udara atau tenggorokan ini menjadi tertekuk. Otomatis dia menjadi lebih kecil. Nah, kondisi ini bisa menyebabkan pasokan udara pun berkurang gitu ya. Kemudian apalagi? Kemudian posisi orang tidur dengan tengkurap misalnya ya, posisi-posisi yang nggak ergonomis atau nggak semestinya dalam tidur. Jadi kita harus perbaiki posisi tidur kita juga ya, dengan cara ya pakai salah satu bantal yang benar, dengan cara yang benar. Syukur-syukur ada bantal yang anti snoring ya, bantal anti ngorok itu, atau bantal yang punya lengkungan ya, ada shape-nya seperti itu untuk meletakkan leher kita sehingga leher kita berada dalam posisi yang semestinya sehingga tidak tertekuk. Kemudian apalagi kalau misalnya kita sudah mengalami dengkuran sudah sekian lama atau keluarga kita mengalami dengkuran sekian lama, ada baiknya kita harus melakukan pemeriksaan namanya sleep test. Tes tidur. Itu apaan lagi sih? Jadi gini, yang namanya sleep test atau tes tidur ini adalah suatu metode pemeriksaan yang sudah lazim dilakukan di negara-negara maju. Jadi di negara-negara maju itu ada dokter-dokter spesialis tidur ya, bukan dokter kerjanya tidur mulu, enggak. Tapi dokter ini memang multidisiplin, biasanya neurologi, terus pulmonologi atau paru ya, kemudian apalagi ya, ada THT ya, THT. Ini mereka berkolaborasi dalam namanya sleep medicine. Jadi suatu keilmuan yang mempelajari tentang tidur seseorang, dari gelombang tidur, kualitas tidur, sampai aliran udara, aliran nafas, tekanan darah, dan denyut jantung ketika tidur dipelajari. Karena kenapa? Tidur ini merupakan sesuatu yang semua orang membutuhkan. Dan siapa sih yang nggak mau kalau setelah tidur itu bangunnya jadi segar, pasti mau kan ya. Cuman banyak orang yang ketika bangun tidur bukan malah makin enak, malah makin gak enak. Nah, berarti ada sesuatu yang salah dalam tidurnya. Ini yang dipelajari. Dan untuk melakukan pemeriksaan ini atau namanya polisomnografi ya. Poli itu arti banyak, somno arti tidur, grafi ya gambaran. Gambaran yang terjadi ketika sedang tidur. Gambarannya itu tadi detak jantung, aliran darah, kemudian udara ya, kadar oksigen dalam darah, kemudian ada lagi listrik otak. Ini kita harus periksa semua ya, karena di sini nanti yang berkaitan dengan kualitas tidur kita. Nah, orang-orang yang mengalami sering mendengkur ini sebaiknya kita lakukan sleep test. Nah, sleep test ini mungkin kalau untuk PSG nggak semua rumah sakit punya, nggak semua rumah sakit atau center bisa mengerjakannya, tapi setidaknya ada pemeriksaan-pemeriksaan namanya sleep test atau untuk melihat kualitas tidur mulai dari yang ngoroknya dulu deh atau mendengkurnya dulu. Jadi nanti dipasang alat, akan direkam selama tidur, nanti akan ada grafiknya gitu ya. Nanti selama tidur dilihat berapa lama kita tidur, berapa lama kita ngorok, berapa lama fase kekurangan oksigen, dan segala macam dari itu nanti kelihatan. Setelah itu nanti akan ketahuan, oh kita memiliki faktor risiko di kemudian hari untuk serangan jantung, untuk stroke, untuk pembuluh darahnya terganggu segala macam. Nah, ketika udah ketahuan maka kita bisa antisipasi. Antisipasinya apa? Ya banyak, bisa mulai dari memperbaiki posisi tidur, memperbaiki kebiasaan. Terus mungkin ada beberapa orang yang mengalami gangguan anatomi, mungkin perlu tindakan operatif, bisa jadi. Atau bisa juga yang paling gampang, bisa kita gunakan semacam alat atau namanya CPAP, tulisannya CPAP ya, CPAP. Itu singkatannya kalau nggak salah ya, Continuous Positive Airway Pressure. Jadi dia bentuknya kayak masker pesawat tempur. Dia menyemprotkan atau menghembuskan udara bertekanan positif sehingga sehingga saluran nafas selalu terbuka sehingga oksigen tidak kekurangan. Yang diharapkan bangun lebih segar, kemudian tidak ada fase kekurangan oksigen sehingga kualitas tidur membaik dan mengurangi faktor resiko pembuluh darah di kemudian hari. Oke, jadi buat teman-teman semoga vlog ini bermanfaat. Jadi yang namanya mengorok atau mendengkur itu bukan hal yang dianggap biasa ya, tapi kita harus pertimbangkan juga jangannya ada sesuatu yang terjadi, dan jangan-jangan dengan ngorok atau mendengkur ini sesuatu bisa terjadi di kemudian hari. Oke, semoga info ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.